Mae'r fideo yma yn mynd i ddangos i chi sio di droi unrhyw daflen waith yn un ddigidol, byddwch chi'n gallu gosod fel aseiniad ar Google Classroom i'ch disgyblion. Helo, shwmai. Right. Nawr, fi wedi cael y cwestiwn yn ganwaith ers i ni fod bant o'r ysgol, felly, Coni, mae taflenni gwaith gyda chi sydd ar bapur a chi moyn troi nhw yn dasgau digidol gallwch chi roi'ch disgyblion trwy Google Classroom. A chi ddim yn siŵr fel i gael hwn mewn i'r cyfrifiadur. Agorwch ap Google Drive a chlicio ar y plus. Dewiswch Use Camera mwyn tynnu llun o'r daflen waith. Nawr te, mae angen trial cael hwn yn eitha syth. Unwaith chi'n hapus, tynnwch y llun. A dewiswch Use Photo. Bydd y llun na nawr yn cael ei lanlwytho i'ch My Drive chi. Nawr, mae'r enghraifft hyn yn hollol old school ar bapur. Nawr, mae siawns go dda falle bod eich taflenni gwaith chi gyda chi ar apps fel Word, neu Publisher, neu PowerPoint hyd yn oed. Yn yr achos na, y gyd sy'n angen i chi wneud yw cymeryd sgrin-lun o'r ddogfen ar agor ar eich cyfrifiadur. Chi wedi symud draw ar y cyfrifiadur agor Google for Education trwy hwb. Nawr, y temptasiwn fan hyn yw i fynd yn syth mewn i'r dosbarth. Be sy'n angen i chi wneud yw paratoi'r taflen waith gynta o fewn eich Google Drive. Fel bod chi ddim yn gorfod gweld yr annibendodd yn Google Drive fi wedi creu ffolder enghreifftiau fan hyn ac wedi symud y llun i fewn i'r ffolder. Cliciwch yn y ffolder er mwyn creu ffail Google Slides newydd, neu cliciwch New ar yr ochr chwith a dewis Google Slides Blank Presentation. Bydd ffail newydd Google Slides yn cael ei greu a'n cael ei storio yn eich My Drive chi. Ar dop y sgrin ar yr ochr chwith, enwch eich ffail. Fi'n gwybod mae'r daflen y ffordd rong rownd, cwlwch lawr. Chi moyn fe fod yn portrait, nid landscape. Ar dop y sgrin, cliciwch ar File ac yna ewch lawr y restr i Page Setup. Cliciwch ar hwn, does dim llawer o opsiynau i gael fan hyn, ond ar waelod y restr i ni'n gallu dewis Custom. Nawr, maint tudalen A4 yw 21 cm wrth 30 cm. Wel, 29.7, ond chi'n bod, mae 30 digon agos. Cliciwch Apply a bydd y ddogfen yn newid i faint i fod yn A4 traddodiadol. Dewch chi'n cael rhoi llun y daflen waith ar y ffail. Cliciwch ar eicon Image a dewis Drive. Y ffordd arall o wneud hwn, allwch chi glicio Insert, Image a Drive a fe gyreiddwch i'r un lle. Chwiliwch am lun y daflen waith yn y Google Drive, dewiswch e a clicwch Insert. Mae'r daflen waith yn ymddangos ar y slide. Nesaf, mae angen ei ailfeintio i lenwi'r dudalen ac yna tocio'r ymylon er mwyn cuddio'r ford. Mae'r daflen edrych yn dderbyniol i fi, ond os gliciwch chi ar Format Options, ar ochr dde y sgrin, bydd dewisiadau er mwyn newid disgleirdeb a cyferbyniad y ddelwedd, a hefyd falle ail-liwio fe. Gallwch chi arbrofi gyda rain i weld os bydd e'n neud eich taflen waith chi edrych yn well. Os byddwn ni'n rannu'r daflen waith fel ma hi gyda'r disgyblion, byddai modd iddyn nhw symud y daflen yn y cefndir o amgylch a hyd yn oed i ddeleie. Felly dyn ni ddim angen bod hwnna'n bosib. OK, chi'n mynd i licio hwn. Gliciwch ar y llun ac ar waelod y restr, fe welwch chi fotwm sy'n dweud Add to Theme. Nawr fi'n mynd i ddewis Title Slide fan hyn. Mae'r llun na nawr wedi cael ei symud nôl i'r sleid feistr. Beth mae hwnna'n meddwl yw bod dim modd ei symud na ei ddileu ar ddamwain. Dwi'n mynd i ddileu y blychau testun gwreiddiol a dwi'n mynd i ychwanegu rai newydd gyda chefndir gwyn er mwyn cuddio'r llunellau sydd ar y daflen waith. Dwi'n ychwanegu llinell fel ymyl o amgylch y bocs ac yn syml iawn nesaf fi'n mynd i gopio a pastio yr un bocs cynta yna ar gyfer pob man mae angen i'r disgyblion ysgrifennu ar y daflen waith. Cofiwch hefyd bod Google Apps yn arbed eich gwaith wrth bod chi'n gweithio. Mae'r daflen nawr yn barod i'w osod fel aseiniad, felly draw â ni i Google Classroom. O dan Classwork yn Google Classroom, clicwch Create, dewis Assignment, rhowch deitl i'r aseiniad, a nawr i ni'n mynd i roi'r daflen waith na iddyn nhw. Cliciwch Add a dewis Google Drive. Nawr yn ddigon handi, bydd e'n dangos eich dogfennau mwyaf diweddar chi'n gynta. Dyma hi, a clicio Add. OK, mae'r darnes yma yn rili bwysig. Gyda'r gosodiadau awtomatig, dim ond gweld y ddogfen bydd disgyblion yn gallu wneud. Mae rhaid i chi newid hwn i Make a Copy for Each Student.
Nawr, bydd hwnna rhywbeth i chi'n gorfod wneud bron bob tro i chi'n gosod y seiniad. Ar yr ochr dde, mae rhagor o ddewisiadau gyda chi, ond mewn gwirionedd, allwch chi anwybyddu rheina i gyd a chlicio ar y sain i osod y dasg. A dyna fe, bydd pob disgybl yn y dosbarth nawr yn gallu agor lan copi personol eu hunain o'r daflen waith na a llenwi'r bocsys, heb bod nhw'n gallu symud neu ddileu y hun yn y cefndir. Diolch am wylio, welai chi to.